Sekarang saya lanjutkan kembali. Menggali sejarah adat Luanan Tigo dari Kato Pusako, iaitu Undang Simumbang Jatuh. Sesudah sekian tahun berjalan dengan adanya Undang Sigomak-Gomak, tentu luak-luak setiap hari bertambah luas dan perkembangan para penduduk semakin banyak dan menaruko hutan belantara tetap berlanjut. Lama-kelamaan terjadi juga silang sengketa antara penduduk, iaitu berebut lahan-lahan yang subur. Tentu hal-hal semacam itu kurang menguntungkan bagi pemerintahan adat bersama. Maka berunding dan bermufakatlah kembali Rajo Sri Maharajo Dirajo bersama dengan para datuk yang lain seperti Sri Rajo Datuk Suri Dirajo, Indrasida Datuk Jati Bilang Pandai, Sangkalo Datuk Tantejo Gurhanu, Sari Alam dengan julukan Kucing Siam Datuk Rajo Alam Sati, Sari Dunia dengan julukan Kambang Hutan Datuk Rajo Alang Gumanti Nasati, Indo Jati dengan julukan Harimau Canba Datuk Maharajo Sati, Reno Sida dengan julukan Anjuang Mualim Datuk Rajo Mantari, Warmadewa Datuk Bandaro Kayu, Indah Suda Datuk Maharajo Basa. Bertempat di balai-balai dan saruang, beratupkan langit, berdindingkan angin, berlantaikan batu dalam lingkungan Pasumayam, Koto Batu, Pariangan. Mencari pangkal dan ujung, menyelesaikan yang kusut, menjernihkan yang keruh, mengenai perkara perselisihan dan silang sengketa yang terjadi antara sesama para penduduk. Kalau itu dibiarkan berlanjut, lambat dan lamanya akan terjadi saling membunuh dan terjadilah hukum rimba, yaitu siapa yang lebih kuat dialah yang akan menang. Hal-hal seperti itu tentu tidak dikehendaki oleh Rajo Sri Maharajo Dirajo. Sesudah dipikir masak-masak, sudah ditimbang bolak-balik, sudah ditidur jelantangkan, sudah dilengong suwuk jokida, akhirnya dapat juga kata sepakat. Seperti tertuang dalam Kato Pusako Adat, kalau kailih ala sarang kudayung, kalau kamudi ala saontak galang. Kemudian dibuatlah Kato Pusako Adatnya. Kalau kabuki lah samo mendaki, kalau kalura lah samo menurun, kalau borek samo dipikul, kalau ringan samo dijinjang, talantang samo minum ombun, talungkuit samo makan tanah. Kata-kata perjalanan sejarah adat ini kemudian dijadikan Kato Pusako Adat. Maka dibuatlah undang-undang baru, iaitu diberi nama Undang Simumbang Jatuh, menambah undang-undang Silamo-Lamo dan undang-undang Sigomak-Gomak. Mumbang adalah buah karambir yang sudah dimakan isinya oleh tupai di atas batang karambir atau pohon atau kelapa dan jatuh ke tanah. Dan bisa juga buah karambir yang hampo, tidak ada isinya dan jatuh ke tanah. Kalau kita uji jatuhnya mumbang dan jatuhnya buah karambir yang masih ada isi dan airnya, sama-sama dijatuhkan dari atas batang karambir, pasti yang lebih berat sampai terlebih dahulu di atas tanah, yaitu buah karambir yang masih ada isi dan airnya. Dan mumbang yang lebih ringan, agak lambat jatuhnya di atas tanah, sebab isi dan airnya sudah habis dimakan oleh tupai, atau mumbang buah karambir yang hampa. Kalau mumbang ini jatuh ke tanah dari atas batang karambir, masih ada ringannya, walaupun hanya sedikit. Gunanya Undang-Undang Simumbang Jatuh. 1. Dalam menyelesaikan suatu perkara silang selisih
dan silang sengketa. Agak cepat diambil keputusan dan pertimbangannya sedikit yang meringankan, bagaikan jatuhnya sebuah mumbang dari atas batang karambi. Kedua, untuk mencegah terjadinya silang selisih dan silang sengketa antara penduduk yang akan bermuara kepada pembunuhan. Dalam meneruko sawah dan porak, memperebutkan lahan pertanian yang subur dan bagus. Mengenai undang si mumbang jatuh ini, dibuatlah kata-katanya yang sudah dipendekkan, kemudian menjadi kata pusaka perjalanan sejarah adat. Undang-undang si mumbang jatuh. Borek-borek ringan. Dalam borek ringan pun ado. Dalam ringan borek taraso. Borek jo ringan samo diraso. Maksudnya, berat-berat ringan. Dikatakan berat, ada ringannya. Dikatakan ringan, beratnya juga banyak. Berat dan ringan sama ditanggung. Artinya adalah, kedua belah pihak sama dihukum. Yang memulai pertengkaran terlebih dahulu dihukum berat. Yang lain dihukum ringan. Hukumannya adalah berupa dando atau denda dengan harato atau harta. Undang si mumbang jatuh ini adalah undang-undang hukum perselisihan silang sengketa, atau kalau di zaman sekarang undang-undang hukum perdata. Sudah 3 buah undang-undang dibuat di Pasumayam Kota Batu, Pariangan oleh Rajo Sri Maharajo Dirajo bersama dengan orang-orang serombongannya. 1. Undang-undang si lamu-lamu. 2. Undang-undang si gomak-gomak. 3. Undang-undang si mumbang jatuh. Sebagai catatan, undang mumbang jatuh masuk di dalam hukum lamu. Demikianlah mengenai undang si mumbang jatuh. Nanti akan dilanjutkan dengan undang hukum si tarik balik. Terima kasih.